Тохтоо такуйдуҥ Ити бастаан эн мама буоллахына үлэ көрдүүгүн оччоҕуна үлэлээх буолаҕын. Бэлэ үчүгэй үчүгэй үчүгэйдик үөрэтэр оҕолору уонна уонна үчүгэйдик үлэлиир үлэлиирин гынан Учуутал главное оҕону өйдүүр, спокойнай, тулуурдаах буолуохтаах. Уонна кыыһырымтаҕа иһин киһи оҕолору тулуйбат, барытын өйдөтөн иһин биэриэн наада. Мин санаабар, өйдөөх киһи, бэрээдэктээх киһи уонна үчүгэйдик ону-маны билэр, элбэҕи билэр киһи буолар дии саныыбын. Бүппүн. Дальше. Бэрээдиктээх, ити өйдөөх, үөрэҕигэр үчүгэй Валентина Гаврильевна курдук Учуутал бастаан үөрэниэхтээх, ол кэнниттэн дьэ оҕолору үөрэтиэхтээх. Оттон бастаан үөрэтиэхтээх, бастаан үөрэниэхтээх, ол кэнниттэн дьэ оҕолору үөрэтэн, сайдан баран оҕолору үөрэтиэхтээх сатыыбыт. Мин санаабар, маннык учуутал самый главное качествота оҕолору сөбүлүүр буолуохтаах диэн Уонна тулуурдаах, уонна мудрай. Вот. Кылааска. Учууталлар үөрэтэллэр, оттон бастаан бастаан ханнык эрэ учуутал үөрэтэр, ол учууталы ол кэнниттэн ол учуутал үөрэнэр, ол кэнниттэн эмиэ сайдан-сайдан оннук үөрэтэн иһэллэр, учитель буолаллар. Оскуолаҕа. Дьокуускайга. Тыл идэтигэр билбэтим специальнай школаҕын ээ тухаты Ото учуутал буолуоххун баҕарар буоллаххына специальнай үөрэххэ бараҕын буолуо. Куоракка, университекка, оскуола, дэриэбинэлэргэ уонна куораттарга. Билбэтим. Высшее вуз, вузка. Ити оннук туохтар бааллар дьэ суруктары хайыыллар деген туохтары барытын деген. Оттон биһиэхэ маннык заданиелары биһиги маннык үөрэнэр туохпутун кинилэргэ биэрэллэр, ону биһиэхэ кинилэр этэллэр, ону биһиги оҥоруохтаахпыт учениктар. Билбэппин математиканы, химияны, географияны уонна элбэх. Оттон предметтэри начальный класс учуутала, конечно, тугу барытын математика, русский, окружающий мир барытын билиэхтээх, ол онно өссө туохха үөрдүлэр. Барытын олох до единого өйдөтөр гына үөрэтэллэр уонна предметтэри барытын кини барытын билиэхтээх. Классный руководитель буолар буоллаҕына. Оҕолору үөрэтэллэригэр Билбэтим. Ну, предметтэринэн да или ну, бэрээдэктээх буоларга типа Хайдах оҕону үөрэтэргэ, хайдах оҕону кытта кэпсэтэргэ, типа как найти подход к ребенку им. Ити оҕолору үчүгэйдик үөрэтэргэ. Ол именно предметтарын, да, тугу үөрэтэллэр. Ага. Уонна как себя вести там с учениками, как к ним, как с ними обращаться. Учуутал таҥаһын эйин. Рубашка кэтиэм этэ, галстук кэтиэм этэ, пиджак кэтиэм этэ, ыстаан кэтиэм этэ уонна барыам этэ оҕолору үөрэтэ. Ырбаахы, бүрүүкэ, галстук уонна жилет, костюм уонна кыһыл хаалтыс. Ну, простойдук наһаа выделяйся гыммат гына. Кып-кыһыл помадалаах эҥин буолбатах. Ну, простой ханнык эмит рубашка, жилет, юбка. Ну, уларытан иһин пиджак иһин кэтэхтэрин сөп. Школьник Учуутал. Пиджактаах, юбкалаах, уонна палкалаах. Ону көрдөрөр. Ити туох кэтиэм этэ, рубашка кэтиэм этэ уонна жилет кэтиэм этэ уонна ити туох кэтиэм этэ. Короче, рабочей одежданы кэтиэм этэ. Официальный таҥас кэтиэм этэ. Ырбаахы, маҥан ырбаахы, бүрүүкэ. Аха. Атын маанымсыйан кэлиэм этэ. Это самое главное. Прям ну, конечно, наһаа яркайдык буотах, деловой холустук, так приличненько. Школьная форма. Үчүгэйдик ырбаахы кэтиэхтээх, ырбаахы кэтиэхтээх, пиджак кэтиэхтээх, галстук кэтиэхтээх, үлэлиир дьоннор курдук таҥныахтаах, үлэһиттэр курдук. Школьная форма курдук только улахан. Үчүгэйдик. Үчүгэйдик. Өтүүктэммит буолуохтаах таҥаһы хайдах таҥнахтааҕый? Ыраас, үчүгэй уонна ити туох киртийбэтин гына. Үчүгэйдик сууллуммут. Опрятно. Эмиэ официальныйдыы. Наабар учителлар буллаҕына официальныйдык, деловойдук эмиэ туох парадныйдык таҥныахтаахтар. Маҥан ырбаахы эмиэ. Такой деловой стиль: рубашка, юбка, штаны, брюки. Что угодно диэн эмиэ даҕаны. Ну, не знаю, кыра курдук Учуутал учуутал курдук улахан киһи курдук. Билэбин. Фух. Оскуолаҕа мелы дьэргэ уонна туох досканы сотор тряпканы уонна ити туох ханнык куруук буолар ити туох бумааганы ылар. Уонна учебниктары ылар ити туох бүгүн буолар учебниктары бүгүн буолар уруогу. Наадалааҕа иһин укталларда. Харандаас, ручка, кыһыл ручка, кинигэ атын кинигэлэр кылааска баар буолаллар. Туох ити оценкалары турарар туох блокноттаах баар буолар. Биэстэрин турара, сыаҥкаларын турара. Онно бүттэ буоллах. Дневник, ручка, телефона. Ачыкы. Көмпүүтэр, кинигэлэр үөрэтэр, өссө буоллаҕына дневниктар, улахаттар кэннэрэ уонна бүттэ. Пенал, ручка, телефона уонна билбэппин. Кини суумкатын иһигэр ручка, ручка оннук-маннык. А то учууталлар почти бары ачыкылаахтар дии. Ачыкы игин. Мин көрдөхпүнэ наар учуутал тугу маннык тэтэрээт баар буолааччы уонна элбэх баай кинигэ баар буолааччы. Набор телефон, самый главный дыры, ручка, тетрадь, классный журнал, дневник и Антон, ну, чочу учууталларга да, женщиналарга, конечно, там косметика баайы булу. Өссө оҕолор тетрадтара баар буолуохтун сөп, сорохтор дьиэлэргэ дьуураллар тетради. И вот. Өссө, конечно же, ручка, пенал там, ежедневник, там, Лена Петровна дневниктах. Это очень сложно. Успейдаватым ыйында. Бөтүм. Дьиэҕэ да биэриэххэ наада ыйыһыннары булуом. Директорга документтары игин гынар да? Эмиэ оҕолор хаатыыллара буолуо диэн. Сынньанар, оҕолору үөрэтэн баран Анньанар, учууталлары кытары кэпсэтэр, билигин ханнык уруок буолар диэр, тэтэрээттэри бэрэбиэркэлиир, бу оҕо үчүгэй, бу оҕо куһаҕан, ассыаҥкалары туруорар. Перемена тахалларыгар да тахан мэнкилэр Ити туох ханнык уруокка туох кэпсиибиний диэн толкуйдуур уонна уонна туох туох үөрэтэбин толкуйдуур уонна ханнык заданиены биэрэргэ толкуйдуур. Одьоһор үчүгэйдик өйдөппүтүм или ураа бүттэ. Наконец-то уруок бүттэ диэн саныыр буолуо. Кинилэр эмиэ халыйаллар буоллаа дии. Оттон буолуохпун баҕарабын математик, математикпар или саха тыла учителя буолуом үчүгэйдик үөрэнэр. Ханныкка үчүгэй буоллахпына онно үлэҕэ киириэм. этэ. Аһа, буолуом этэ, только начальный класс кини. Аха. Билбэппин. Слушайте просто А я бы хотела, ну не так баарыбын буолар. Билбэппин. Ох. Буолуом Аха. Мин тохсус кылааска олох ынырык буолуох этим. Кыракый дьон эмиэ. Ноһуох. Үрбэ, үрбэйим, үрбэ аҥаар тыһыынча буолуо, үрбэ аҥаар тыһыынча буолуо хамнаһа. Бииринка тыһыынча түнэ. Сүрбэ тыһыынча. Элбэх. Ынырык элбэх буолуоттан. Тоҕо диэтэххэ, учуутал оҕону оҕону улааттаҕына хайдах киһи буоларын хайыыр буо. 34 игин тыһыынча Диэн элбэҕэ буолуо хас эмэһэх дуу или хас эмэһэх дуу элбэх мөөх буолуох или билбэппин Бэтим анаабар бэйин алтын тыһыынча в среднем. Миэхэ кылааска Бэйэтэ билэр, учуутал бэйэтэ билэр, сылайдаҕына зумунан үөрдүөн баҕарар буолар, оттон олох үөрдүөн баҕарар буоллаҕына кылааска үөрэтэр буолар. Кылааска быдан үчүгэй, доҕотторгун кытары сылдьаҕын, оттон бу онно мээнэ хааллараҕын таска ыйан баран, хайааккын аана Кылааска Кылааска Уже тоҕо очно оскуолаҕа. Тоҕо диэххэ ватсабынан сорох оҕолор тугу да өйдөөбөттөр уонна интернет игин хабаппалаҕына туох да өйдөммөт. Теманы игин үрдүк быһаарыллыбакка ааһан хаалар. Кылааска оскуолаҕа үөрэтэр ордук Кылааска үөрэтэр ордук Зумҥа үөрэтэр вообще куһаҕан Кылааска Наоборот, кылааска иһэн, потому что типа нормально бэлэмнэнэн кэлэҕин иһин презентация оҥороҕун иһин. Ну, мин санаабар кылааска маннык очно үөрэнэрбит быдан үчүгэй, оннукка быдан өйдүүгүн, быдан кыһаллаҕын диэн Оттон аха Үлэни атын тугу барын толкуйдаабыппытын игин букваны игин билэргэ Өссө сайдаллар, дьоҕо биэрдэхтэринэ бастаан бээллэри үөрэтэллэр, эмиэ сайдаллар, оҕолор өссө сайдаллар, дьоҕо биэрдэхтэринэ ол туохтары түбэстэхтэринэ билэллэр, билэр буолаллар. Ол онно бэйэлэрэ биэскэ дуу, түөрткэ дуу оҥороллор. Күнү быһа таһырдьа дьуока дьиэҕэ олорон хайыыга кыратык бирэһимиэ үөрэнэр курдук Бэйэлэрэ самостоятельно оҥорон хайдах уруокка оҥорбут темалары тема барбыт теманы өйдөөбүт туһуохту диэн Умнуу буоларга Оҕо өйдөөх буоларыгар Үчүгэйдик барытын билэрин гына уонна туох саҥаны билэрин гына Бүттэ Санаабар тойтер оҕолор хаттылаатыннар диэн тугу барбыттарын өссө дьиэлэригэр тиийэн үчүгэйдик үөрэттинэр диэн. А, дьэ, тоҕо диэтэр закрепить свои знания диэн курдук да? Аха.